My people, update, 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 update. Una know say if I come out with this costume so, na update na I wan give. Una no know the latest now. My uncle go look for trouble. Go dey drag land wey no be him own. That my uncle wey I dey stay with so. He go dey drag land wey no be him own. Now now, my uncle don still carry the owner of the land go court. He think say if they just reach court, they go just judge case like say na palace na they go. They go just tell am say, "Carry the land." And the land, me and you know say you no get am o. Now you go carry person wey get land go court. Now they reach court, now they adjourn the case to a month later. Now now, na yesterday now, na be the day wey they adjourn the case to. Now I follow my uncle go court. Funny enough, we dey go court, my uncle no even get transport. Na the same man wey my uncle carry go court. As he dey go court, he see me and my uncle for road, we dey trek. Na he use the motor take carry us. We reach court now. Dem dey talk, my uncle, the lawyer, dey tell the man say, "I put it to you." Now I shout, I say, "Oga lawyer, no put am to am. Don't put anything to him. If you put am to am, go carry me and my uncle dey go house." Now now we reach house, now my uncle say make I pack my load, say me no like am. Abeg, make una help me chook mouth for this case. I do bad?